Emily Dickinson Com'è triste aspettare Dopunque tu non sia Seppi stanotte Quando di abbracciarmi tentò qualcuno Forse stanca o sola sembravo Dalla muta pena quasi distrutta Ed io regale mi volsi Quel diritto era il tuo Ad un porto solo aspira un brigantino come il mio Meglio il rullio Su un mare furioso Che stabile ormeggio senza te Meglio il carico vuoto Qui Che le isole peate E tu non li Meglio il carico vuoto E tu non li Grazie a tutti.